Bienvenue à ce Flash Info. Marche en cours à Ouagadougou pour interpeller les autorités burkinabées sur la nécessité de rompre le contrat qui lie l'État burkinabé au groupe Bolloré pour l'exploitation du chemin de fer. C'est une marche initiée par le consortium Burkina 2050 qui dénonce le non-respect du contrat par le groupe Bolloré. Le consortium invite donc les autorités à rompre le contrat et à reprendre la gestion du chemin de fer. Le chef de l'État a demandé à l'autorité supérieure de contrôle de l'État et de lutte contre la corruption de procéder dans les meilleurs délais à un contrôle général de la gestion des structures de l'administration publique. Ce contrôle devra se faire en relation avec l'Ordre national des experts comptables et la cellule nationale de traitement des informations financières. Ces contrôles devront prendre la forme d'un audit de gestion pour les sociétés d'État, les établissements publics et assimilés, d'un audit d'investigation de détection des fraudes financières pour toutes les structures à contrôler, d'un audit des marchés publics pour toutes les structures à contrôler, ou enfin d'un audit spécifique sur les frais de mission, les frais de voyage et de carburant, entre autres. Le président du Faso, Paul-Henri Sandaogo Damiba, a reçu hier à Kosyam la représentante spéciale de l'Union européenne pour le Sahel, Emmanuelle Delrez. Les échanges ont porté essentiellement sur les défis auxquels le Burkina est confronté. À sa sortie d'audience, Madame Delrez a fait savoir que l'Union européenne continue à soutenir le peuple burkinabé. Elle a exprimé sa satisfaction quant à l'engagement des nouvelles autorités à apporter des solutions aux problèmes que le pays traverse. Je suis heureuse de constater qu'il y a des perspectives pour le pays et qu'il y a la volonté de nouvelles autorités de répondre aux défis du Burkina, a-t-elle dit. Elle a terminé ses propos en disant: Le Burkina vit une période historique et fondamentale. J'ai l'espoir que tout ira bien et qu'il y aura un grand succès. L'Assemblée générale des Nations unies a adopté hier une résolution pour condamner l'action militaire russe en Ukraine. Sur 193 pays, 141 ont voté pour, dont 28 pays africains. 35 pays se sont abstenus, dont 17 africains. 5 pays ont voté contre, dont un pays africain, l'Érythrée. Certains pays comme le Burkina Faso, la Guinée, le Cameroun n'ont pas pris part au vote. Sport pour terminer. La Ligue 1 LONAB a bouclé hier ses rencontres de la 17e journée. Au stade municipal Dr Issoufou Joseph Konombo en première heure, l'ASFA Yennenga a battu le RCB par 2 buts à 0. Cette victoire lui permet de prendre la tête du classement avec 29 points. La deuxième opposition a vu la victoire d'1 but à 0 de l'AS Douane face à l'USFA. Il faut également noter la belle victoire de l'AS Koupela, 1 but à 0 face à Kiko FC. Grâce à cette victoire, l'AS Koupela quitte la zone rouge avec 19 points. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en mooré avec Soumaïl Arabou. Au revoir. D pʋʋs la fãa ne yibeoogo yaa kiba koeesa wakatɛ Savane TV antenne dãmbã zutu. Tõnd n gomda pʋgẽ wotone tɩ kẽn n be sʋka waoogdg CBC wa ne place naaba koom sʋk wotone. Consortium Burkina 2050 rãmb sẽn wilg tɩ bãmb sũur pa noome ne France société n boond tɩ Bolloré. B wilgame tɩ nug tikri n be Burkina Faso leta wã ne Bolloré sʋka n zemse 1994 a tɛka n wat wã la mikame tɩ Bolloré pa tũudi nug tikrã b pa yaood b sẽn segd n yao Burkina Faso leta wã. Dẽnd Burkina Faso nin-buiidã pa paam yõodo wa Bolloré sẽn dee tẽrã bãng n zãada pʋg ye. Yaa rẽnda tɩ b wilg tɩ Burkina Faso leta wã modge n sɛɛs nug tikrã wotone n dee tʋʋmdã n kõ ned a to tɩ yõod kẽ tẽngã kamba. Tẽngã taoor soaba lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba b maana nug tikr zaame n wilg tɩ bãmb datame tɩ vɩʋʋsg kẽ wa Burkina Faso karen-saala tʋʋm ne wã buud tɛtɛ pʋg wotone. B rɩka tʋʋmdã n doglge tʋʋm noor sẽn gete zab ne n wẽgda la ninsaal yam daabã tɩ b boond tɩ ASLC wa wotone. B leb n paasa tʋʋm noor a to n zabd ne ligd roto sẽn yaa bank rãmba gõdg n sui ligd wotone tɩ b boond tɩ CENTIF. B wilgame tɩ b tõe n tʋma ne expert comptable dãmbã n yaa bãng bɛda ligda. Zãab wɛɛngẽ n veese veesg bud tɛtɛ yaa tɩ ligd sẽn wa n pa zĩig ninga fãa sẽn yaa leta wa n so bo-modg tɩ ligdã lebg n wa. Dẽnd b na n veesa kãdensã fãa, b na n gesa wa karen-zĩ wa yiibu, b na n gesa wa nebã n yɩb n kẽnd mission rãmba wa so-togse, b na n leb n gesa wa séminaire dãmba ligdã n pʋɩ to-to, la b leb n gese raasã n yaa marché public rãmba wotone gõdg n sui sãn pa zĩnd beene sãn mik tɩ zĩndame sɩbgre n na n dɩk n doglge b rãmbã. Tẽngã taoor soaba, lieutenant colonel Damiba, leb n sõsa ne Union européenne nord-est n be Sahel la soolmẽ wotone pagã yʋʋre la Emmanuel Delry. B sõsa ne tẽngã taoor soaba zaamẽ b sẽn deeg b naam tɩɩda loogr poore, la wilgame tɩ bãmb waame n na n gese Burkina Faso nugã sẽn yaa to-to. B wilgame tɩ yẽ loogr poore bãmb yam beene sõng Burkina Faso tɩ Union européenne rãmb getame tɩ moor n moode n na yet tɩ Burkina Faso lebg n wa bas yɛr n naam sor zugu la a leb n me tẽngã wotone tɩ naf nin-buiida yaa rẽnda tɩ wilgi tɩ Union européenne na n kell n teela Burkina Faso. D na n kẽnga Rusi ne Ukraine zabra pʋgẽ mosã tɩ wilg yãmb tɩ Nations Unies yaa ONU sul kẽnga sẽn get tɩ laafɩ wã yella n dũni wã pʋgẽ wã, b maana tigsiga n na yɩl n sɩbg Rusi wotone tɩ tẽms wʋsgo naage n wilgi tɩ b segd n sɩbga Rusi tẽmse 193 sʋka 141 n wilgi tɩ bãmb sakame tɩ b sɩbg Rusi tẽm bãmb sʋkã tẽms sẽn 64 n yaa Afrique tẽmse 65 n wilgi tɩ bãmb pa be goabga pa be rɩtgo wa Afrique tẽmse 69 na beene wotone tẽmsã nu n wilgi tɩ bãmb pa sake tɩ b sebge Rusi tẽngã wotone tẽn-sõdga wa Afrique tẽng n boond tɩ Érythrée bãmb wilgame tɩ pa segda n sɩbge a Vladimir Poutine ne poorẽ dãmba ye. Tẽms n be beene n pa tol n naag vɔtã pʋga yaa wa Burkina Faso la Guinée, Cameroun, bãmb pa tol n naag vɔta ye. D tɛg n baase ne wɩsgre koɛɛsɛ mosã tɩ championnat national de football de première division bõn boond tɩ Ligue 1 lona be wã a vuk 16 soaba wotone yaa 17e journée wa tõome tɩ Stade municipal Dr Issoufou Joseph Gonombo sẽn be waoogd kaan wã ASFA yẽ neng tõoga RCB sẽn wẽ 2 zaalem wotone. ASFA yẽ neng mosã n be championnat wa taoore b tara point rãmba bãmb 14. N leb n paasdẽ bala tɩ n tõ yaa AS Douane n tõog USFA wotone n wẽ 1 zaalem. Tõe n leb n sõdga AS Coupe la n tõog Kiko FC n wẽ 1 zaalem. Tõe n leb n sõdga AS Coupe la n tõog AS Kiko FC wotone wã mikame tɩ na n sõng b lame tɩ b ra wa sigi championnat wã pʋg ye. D pʋʋsɩ la barka ges sõng la y kelg sõngo Savane TV wẽna leb n kõd wakat tɩ d paam taaba.